Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Añár muhtaram sualor juwab, e masala yiánor mazé nassi kot'i dara sabet ze hono cis nicane, ze hono cise nicane, ére zediggín zediggín mukaddarat zediggín asé yián nicane de cis, ín bekkín camil ére. Corabor botol hoilé hoó, yaba tablet hoilé hoó, W hoilé hoó, hacic zat zin asé, ín modok zat mikká nicane de ín hoilé hoó. Ze hono cise zehénor mazé futur ane, nuksan ane, hólol ó, cis ín bekkín hómoror mazé camil. Ayator mazé ziba Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formaiye, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان." E hómoror mazé camil. Nassi kot'i dara sabet haram, yani. Zedin hómor, zedin nicane de cis asé, bekkín haram. Alhamdulillah. Sahih hadisor dara sabet, muttafaq alaih hadis. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر، وكل مسكر حرام. Ze hono cize nicane, ín bekkín haram. Ín hómoror mazé camil. Ei hísafe W tablet bebesa goron, ín gori, W hoilé hoó, onora yaba hoilé hoó, endilla ze hono cis bebesa gori, tejara gori, bizines gori, sipari gori, hamai de thiañ bilkul haram. Bolki oinno hadisor mazé asé de, hómor ín besa kina goribar somot zedún manúic camil asé, bekkún gunar mazé murtakeb. Honikiya kisot bori diye, modot goijje, rasta dehái diye, tar baade asé ze cisor mazé raikké yani, hómor, hómor mani W tablet gori hono ze kisot raikké, zibe hañçai diye, modot goijje, rasta dehái diye, ín bekkún camil, eddilla guná ebbere. Etolla boliyóre, añár báiye fusár lite sadde, hóde W tablet besa kina goriyóre, thiañ hamai di, endilla maincór loiyóre, keéngori taamul gora foribo? Córiyotor mazé hóde, one zodi hoi faijje de óile, ze manúiccúa haramiyotor cek óile thiañ hamar, íbar hañsé ham no goríbolla mana goijjé fukaha keram óle. Ham udda no goríbo ítar hañsé. Somporkor hotá bad di félo, lendenor hotá bad di félo, ítar hañsé ham udda no goijjó. Kiyá? Tuñí mehénnot gorí, duk gorí óre thiañ hamailé háwadde, tuáñlla halal ín, ítalla na haram. Fukaha keram óle hóde, tui ítar hañsé ham udda no goijjó re. Karon ítar modot goijjé fán óibo, zodi ítar ham gorór mane. Etolla murubbi ókkol huciyar, sotork. Te one zodi ítar thiañ íba haram diya hoi faro, harami cek óle zodi thiañ hamar diya hoi faille, one ítattú dure tákiba. Ítar loi hono alaka, hono somporko no goríba. Há, albatta, Rosul sallallahu alaihi wasallame kafer ókkol loiyóre, Yahudi ókkol loiyóre muamalat goijjé, onekke dawot dile giyé, háiye, loiyé, lenden goijjé, thiañ foicá loiyóre. Abar one hóde ki eçé háttun, ze honikiya yaba tablet, W tablet bebesa goródde manúic ókkol taalluk no rakíbolla mana gorór. Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de endilla sóiyi hadisor dara sabet asé. Kéyal goijjó né ki? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ítarare lenden goittó de, ítara dawot dile zaitó de, musolman banaibálla. Ítarare Islamor ekkán taalife kulub ziyán asé, ziyán moksod accíl Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Tó tuáñttú yián asé né? Onottú zodi niyot yián tákile, manúic ókkolore tuñí zodi hedayot diyóre, tuáñr hotá fúnedde óile, ín haram cis, ín dase tuáñr fuain-cúaindóre hábon, nize hábon, yián jaiz né córiyotor mazé, añára musolman, añára musolmanottún musolmanor ham gorá foribó, muminottún imanor ham gorá foribó. En hoiyóre zodi tuñí íbare boçai farodde óile, hóraf ham yiánottú ruki farodde óile, tuñí íbare lenden gorón jaiz óibo tuáñlla. Thiañ foicá udár loi faribá. íbar hañsé lenden gorí fare, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Onor niyot zodi endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor niyot zodi ódde óile. Ó amma ene zaiyóre tuñí íbar loi lenden goron, íbar loi somporko goron, biyai dara goron, mani íba ye hóraf ham goredde yíanor mazé tuñí aró musaada modot goijjó de hotá yían buzá zaibo. Etolla fukaha keram ókkole hoódde ki, ettú dure tákiba. Ó amma ze bái uaye W otoba yaba tablet bebsa goríyore, business gorí tiya hamadde bái íba, íballa bóliyore bilkul haram. Nizor fuain suaintore hábon, nize hábon, tiya ziba haramiyotor cekole hamai íba, ammatun nase faida fade zagar mazé dhali diya goribo saiyó. Sodka goille sodkar sowab de no faiba. Íba ye sodkar niyot gorí hono madrasar mazé etimhánat tiya dile sowab no faibo. Iín fuñzai íba dhali diya goribo de. Buijjó né hotá? Zodi zar hók táke, zar hók nuksan goijjé, zar hók zattú harami cekole ciz ókkol ainné, íballa jaiz nái, ciz yían haram. Zar hók taré louthai dibálla hoiyé. Bái, yá tui tarár wares daré louthai diba. Tar bade honikkáre no fawar niki? Ammatun nase faida fade zagat hossa gorí félaiba. Tibol diba, hoó diba, foór kuri diba. Ammatun nase faida fade zagat. Saiyó abar tui ham yían goródde asé, tui sowab no faiba. Yá W tablet, yaba tablet besa kena goríyore asé, business goríyore, beca beci tiya ókkol hamaiyé. Moloi sáb ókkol lain dóijje de tiyalla. Moloi sáb ókkol lain dóijje íba tiyalla. Al iyadu billah. Ulama hazrat ókkol Allar ekká dhoro na. Fet uggúa Allaye banaiyé, fet íba salaibo de Allaye. Fet íbar zimmadar Allah asé de no né? وفي السماء رزقكم وما توعدون. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. E etimhánar nam di, hefzahánar nam di, madrasar nam di, W tabletor bebsa goríyore hamaiyé de tiya, unor fisé lain dórer goi de, eddur dur lamba lamba kurta gat di, faille fori uggúa bañdó. Yían mani motolob ki? Dinore tuáñra estehza ekká banai felaiyó, thatta ekká banai felaiyó. Dinor nam diyore tuáñrar dara dinor nuksan ór. Ulama hoóde cizin, ítarar háibot asé, din yían uñca. إن الدين عند الله الإسلام. Etolla bóliyore din Islam yían bout boro muhtaram, izzot gora fore de, sorman gora fore de, fottek dinottún aró uñca yían. Yíanore onora ebbe théngor tole nise di felaiyó. Moloi sáb hoilé maincé sáb fela. Añára hamin dile. Ore zotuk lodde moloi sábe, dedde moloi sábe. Buijjó na? Maiyafua uggúa zenar mazé dóra háiye de moloi sáb, hár zerfua moloi sáb zerfua. Zeikká zai ikká moloi sáb baza, zeikká zai ikká moloi sáb baza. Yíanor mani motolob ki? E somosto ciz inor mazé tuáñrattún wade gora foribo koumor muúntu esposto goríyore. Boro boro bebsayi manúic zetará asé, ítarare zai bóle moloi sáb ókkol foór uggúa bañdí, hoto uggúa hótme Buhári do. Tuáñr de asé duanor mazé borkot óibo, tuáñr de asé bebsar mazé eén óibo, eén óibo. Dhoilla bodhoilla utsahita goríyore hótme Buhári bóle, ín fora de dere. Zedin guná ham asé, córiyotor uldha ham, ín bekkún moloi ókkole goré de. Honnúa muháddis sáb, Abu Dawud Córif forar, Tirmizi Córif forar, Buhári Córif forar. Eé? Íbar loi munazara gorí só sai. Eto boro uggúa munazara baz manúic. Ham zin gorer, ín cóitanor ham. Al iyadu billah. Allar ekká dhoro na. Tuáñrar fet íba Allaye salaibo, madrasa Allaye salaibo, Allar dinore Allaye hefazot goribo. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, إن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Tuáñra moloi sáb ókkole, ulama ókkole zodi dinore cúndor gori hefazot gori no farodde óile, Allaye fajer, fasek manúic zodi dinore hefazot goribo. Córiyotor mane din dile hodin cis. Maincóre zodi koumore dhoilla bodhoilla suk bandiyore. Tuáñra gorór, awame cíker. Ítara gorér. Hode tuáñra ítara fusarle tui enka goijjó, hode moloi sábe gorér de. Añáre niki deikko de. Zotuk hode moloi sábe loiye de. Añí loi raite ke tuáñr to engori sisi dóri giyé goi. Allah taala fana, Allar fana. E somosto wahiyat, khurafat, córiyot tola ham, inottú bekkúnore Allaye hefazot gorouk. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.